Səlom çəmə ğurbinə tolışon, çəmə təmoşəkon. Əmə ımruj ıştə bərnomədə bə tolışi qrammatika aid bə kali məsəlonku qəpımon jə pidə, çəvonədə qıləyən ve tolışi oxonə vaxtonədə mubahisə bıə məsəlonədə qıləyən tolışi hol sistemədə bıə nav sıxanonədə qıləy çı və yaxud çı, əmə çı-ku pidəmon qəp bıjənəmon. Ümumiyyətlə, bıvotəmon ki, tolışi zınedəmon ki, bıə kırəmon qəp jə ki, tolışi, ümumiyyətlə, ironi zıvonədə hol sistemi, hol fleksiya qədə-qədə kam bedə, rıjidə. Bəro ki, ümumiyyətlə, Hind-Avropa zıvononədə, flektiv zıvononədə hol sistemi kali qılonədə qin bə, məsələn, ısətnəni farsi zıvonədə əmə hol sistemiku qəp jədənimon, ancəx əvoni həmmə nav sıxanon əvəz kardən. Tolışiyədən kali nav sıxanon hestin ki, əvon çı, bıjə bıvotəmon, çı hol munasibəton, ısə bə muqayisə bıkəmon çı Azərbaycani, tırki zıvoni hol munasibəton ıştənədə ifadə kardən. Çəvonədə qıləyən çı, əmə tələffuziədə çı votdəmon, ancəx, yəni mubahisə məsəlonədə qıləyən ıme ki, əmə ımi çı bınıvıştəmon, ya ki çe bınıvıştəmon, yəni ımi biçimi həxədə əmə pidəmon ıştə ımrujnə bərnomə kırt şəkildə ım bı həxədə izoh bıkəmon. Sə bəvindemon əmə cəhd bıkəmon dı nımunon, dı izohi əmə ıştə fikri bıvotəmon. Imi ən əvvəlin bıvotəmon ki, tolışiyədə, yəni mubahisə məsəlonədə qıləyən çe ya çı bınıvıştəmon, məsələ mubahisə ne, ımi pidəmon qərəli oşko qəp bıjənəmon, məsələn, bıvotəmon, əmə ümumiyyətlə bıvotəmon ki, çe ya çı muəyyən çəmə ənıvışton, çəmə kitobonədə, məsələn, Əbəz müəllim ıştən çı nıvıştə, əmma oxonə vaxtonədə dı vey vaxt əmə dı vinəmon ki, dı çe əvəz kardən çı, vey vote lozime ki, ı-ku bə, əksinə, e-ku bə ı tolışiyədə vey ovaşton hestin, əmə vinəmon ki, e-ku vey sıxanonədə e bə ı ovaştə, bı həxədə ıştə co bərnoməonədə qəp bıjənəmon. Imi ın səfə ımi qəp bıjənəmon ki, bıvotəmon ki, məsələn, bıvotəmon ki, çı və yaxud çe, çı Həsəni zoə. Çı Həsəni zoə dekardəmon, iyo çı və yaxud çe ifadə kardə, çı ısətnəni tolışiyədə ifadə kardə mənsubiyyəti və yaxud iyəti məzmuni və ım çı, məsələn, çı kitobi dim. Həmə dekardəmon ım, deməli, ısətnəni bə tırki zıvoni yəli holi omuj omeydə. Yəni, əgər bə tırki tərcümə bıkənən, Həsənin oğlu kitabın üzü, cildi, ım bə tolışiyədə bə tırki zıvoni, votəmon ki, bə tırki zıvoni yəlinə holi, bə tolışiyədə bə yəni mənsubiyyəti məno ifadə kardə. Bıvotəmon ki, ümumiyyətlə, Hind-Avropa zıvononədə, yəni mənsubiyyəti şəkiləkə bedəni, bəroən yənti mənsubiyyəti de, ancəx de yənti mənsubiyyəti nav sıxanon doə bedən. Çəvonədə qıləyən tolışiyədə ıme, dıminci məno tolışi çe həmən kom məno doydə, tolışiyədə həmən ım, məsələn, nımunon peqətə çəmə kitobonku, çəmə tolışə kitobonku, məsələn, nıvıştəşone jen kıloni ki, çı səo bə sə moə bıbu. Çı səo bə sə moə bıbu. Əmə dekardəmon ki, iyo, ım çı səo bə tırki əmə peqorədəmon, ım, bıvotəmon, beşə hol və yaxud da, yəni tırkiyədə çıkışlı hal. Yəni bu başdan o başa. Çı iyo həmən çı bə tırki zıvoni əmə peqorədəmon de çıkışlı hal. Yəni de beşəmonə holi. Əy dı qılə, inanım ki, ın ç və yaxud ç dı holi bə məzmuni ifadə kardedə, yəni bə tırki votəmon, de ımon denən tolışidə hol ni, bəlki əmə votəmon ki, hol bə sıxanım, əmə hol bə bey votəmon ki, əyo şikləkə bıbu. Şikləkə ni, əncəx tı navsıxani bey qoşo, əmə əyo holiku qəp jədəmon. Əncəx ımi votəmon ki, de ım iminə qılə çı kitobi bə yəni yərtiyəti, yəni mənsubiyyəti ifadə kardə, dıminci isə peşemoni ifadə kardə tolışi zıvonədə. Və ovaştəmon əçəmə bə co nımuno, co nımuno diə kardəmon. Məsələn, çı kitobdə peqətəme, məsələn, daştəşne. Xuk çı bəzne, tıbə çiçe? Yəkəmon iyən çı kudo bə, və yaxud da, məsələn, de ın koyku bəmə çı foydə? In koyku bəmə çı foydə? Diə kardəmon iyən çı kudo bə, de diqqəti diə bıkəmon, diə kardəmon xuk çı bəzne, tıbə çiçe, ın koyku bəmə çı foydə? Diə kardəmon ın çı dı qılə mənosən, fərqinə məno ifadə kardə, iyo çı bə əvəzəkə, bə tırki zıvonə tərcümə bıkəmon, ımi de nə əvəzəkə, nə. Yəni nə bilir və yaxud ın koyku bəmə çı faydə, bu işdən bizə nə faydə? Diə kardəmon iyo çı co məno dodə, ın bə hol sistemi heç dəxlış bəni, co məno nısxane, əve ım müstəqil mənoş hese, co məno dodə, əncəx ın sakinəni sıxanədə isə çı navsıxane. İsə navsıxan ni, iyo əmə əvəzəkə bə, tikən bə, fik bıdəmon, məno ğıvvət karde qoşo bə ədatiyon oşedə, oşaş dodə. Əve diə kardəmon ki, deməli, əmə iyo muəyyən karde ki, tolışi zıvonədə dı curə sıxan hese. Əmə diəmon karde ki, əmə əmoni deynənən i cur nıvıştəmon, çı nıvıştəmon. Əslində diəmon karde ki, deməli, tolışiədə qılə ç navsıxan hese, qıləyən çı əvəzəkə hese. Deməli, dı cur co məno doə sıxanon, əvon co-co məno dodə. Hətta tolışiədə çımon peş, məsələn, əmə diə kardəmon, məsələn, votəmon fılonkəs çı dınyo odəm ni. Əmə peqətəmone çı kitobədə. Votə ki, çı dınyo odəm ni. Əslində diə kardəmon iyo ha kiştə vırədə, votə ki, nıvıştəşe çı dınyo odəm ni. Əmma diə kardəmon iyo çı bə tırki zıvoni bu dünyanın adamı deyil. Əmma tərcümə kardəmon. Əslində isə ımi əgər diqqət dekəmon, tolışiədə bu, yəni ıme. Və yaxud bəni ın dınyo odəm ni. Yəni kon dınyo odəm ni, ın dınyo odəm ni. Deməli, ım nıvıştə bə, səhv nıvıştə bə, əslində isə tələffüzdə çın, kali vaxtən ımi çın nıvıştən. Hətta çın dınyo odəm ni. Əgər fik bıdəmon, yəni kali odəmon qəp jedə votən ki, çın dınyo odəm ni. Əslində iyo ç, əgər diqqət dekəmon, dı qılə, ımon deynənən, nədir, dı dimi, ç, qıləyən plus ın əvəzəkə, işarə əvəzəkə, bə i vırə bıə sıxane, ımı fleksiyəşə iyo, əslində əmə ımi nıvıştədə bənıvıştəmon çı ın dınyo odəm ni. Yəni tərcümə kardə bıkəmon, bu dünyanın adamı deyil. Çı ın dınyo odəm ni, diə kardəmon ki, yəni iyo əgər fik bıdəmon, bəvindəmon ki, çı və yaxud çın, çı ın əvəzəkə iyən çı navsıxani fleksiya. Yəni çəvon deynən bə əməl omə ilə çı mandə. Əmma diə kardəmon, çı bə kon nəticə omon, çı bə nəticə omon ki, tolışiədə Tolışiyədə, deməli, nav sıxan kimi əmə ç bınıvıştəmon, çünki nav sıxan, bəro ki nav sıxan ç-ye, çe kitobi və yaxud çe Həsəni, ım ç nav sıxane, çı, əmə votəmon ki, çı əvəzə x. Məsələn, ıştıku bəmı çı foydə? Im çı coe, çe coe. Qıləyən əmə votəmon ki, əvoni qıləyən isə çe ın, çe ın əvəzə x de nav sıxani bə i vırə doə bıə və tələffuzi əmə çı və yaxud kali vaxtiyən çın sıxani i bəy bə kodəmon, jıqo vote bəznemon əslində, ım dı qılə, qılə nav sıxan, qıləyən əvəzə x-ku bə əmə omə qılə tojə forme, qılə fleksiya forme. Ancəx ımən nəzər qəte lozime ki, ım ancəx əmə ımi kode bəznemon şifahi formədə, yəni qəp jiyədə əmə çı zoə və yaxud çın zoə vote bəznemon, ancəx ımi nəzər qəte lozime ki, ımi əmə nıvışteyədə bə hukmən çe ın zoə kitob bıvotəmon. Yəni bu oğlanın kitabı. Çe ın zoə dust. Əmə çı zoə dust və yaxud çın zoə dust votedə tələffuzi ımi vote bəznemon, ancəx, deməli, çi bə nıvışteyədə əmə hukmən bəpe çe ın zoə və yaxud çın zoə votedə vote bəznemon, ancəx çe ın zoə bəy bınıvıştəmon. Ancəx bənə nav sıxani əmə oku bəy bıdəmon çe nıvışteyədə, tələffuzidə çe, eyni zamanda çın, eyni zamanda çın, ki bıvotəmon ki, əmə əvəzə x bə çı, bə tırki zıvoni nə əvəzə x uyğun omuj omeydə. Sağ bıbən, çəmə hurmətli tamaşakon, inşallah, to qəlnə bərnomə.